Dapat berapa aja narik? Ya, boro-boro musim corona begini. Kalau dapur perlu ngebul lagi. Emang juga ja, mana bocah sekolah pada libur, pengen ngojek payung, musim panas. Lah gua mau apa nono masih ada yang sekolah. Memang apa nih sekolah? Lah ini BPKB motor ini. Lah bujuk itu mah beda, jaja. Oh, beda ya. Kan di sekolah ini. Lu kok nggak ojek ya? Li. Hah? Ojek lo. Lu yang ngambil apa gua? Gua ya dah, lagi sepi banget ini. Bang, ngojek ya? Yang ngojek tong, apa emang? Yuk, mau gua antar kemana? Bang, kok ganteng-ganteng ngojek sih bang? Ya, sekarang mah tong, bukan jaminan ganteng apa jelek. Yang penting gua bisa dapet duit halal, tong. Enggak bang, mas saya, bapak saya udah jelek, di rumah aja lagi. Mana kerjaan ngerokok sama ngopi doang. Ya biarin tong, emang dasaran baba lu belum ada rezekinya kali. Emang lu sekarang mau kemana? Kalau ke Cinere Mall berapa duit bang? Ke Cinere Mall? 15.000 aja dah. Kalau ke perapatan Gandul? Perapatan Gandul? Seban dah, ayo. Nah kalau ke Pondok Labu? Pondok Labu? Rada jauhan tuh. 20.000 dah. 20.000? Mahal amat bang. Emang sebenarnya lu mau kemana sih tong? Sebenarnya sih saya nggak mau kemana-mana. Saya mau nanya harga doang bang. Soalnya di rumah bapak saya nggak ngapa-ngapain bang. Mau saya suruh ngojek aja. Ya ilah tong, lu mengerjain orang tua aja ya.